Ӟечбуресь, эшъёсы! Эфирын «Верам потэ» программа но мон, Светлана Добрякова. Та программамылэн тӧр шораз — туспуктэм. 20-тӥ даурлэн кутсконысьтыз туспуктэм. Григорий Верещагинлэн, Верещагин но солэн семьяез. Ку та туспуктэм лэсьтэмын, кытын со лэсьтэмын, та сярысь ивортон мон ӧй шедьты. Малпасько, вералоз со сярысь туннэ ӧтем куное Брангуртысь, Пичи Пурга ёросысь Брангуртысь Петров Николай Павлович. Ӟечбуресь, Николай Павлович. Ӟечбуресь. Кин со Григорий Верещагин, малпасько, вераны тросэз тодо ни, о ведь. Со, тани вакчияк верано ке, со удмурт тодосчи, гожъяськись, удмурт фольклорез эскерись шуыны луоз, о ведь, дышетӥсь но со, югдытӥсь но со вал. Со, учконо ке, туж бадӟым тема, но мынам жабырскеме потэ одӥгез борды, тӥни та Григорий Верещагинлэн Брангуртын улэм-вылэмез вылэ. И чакламъёстыя, тани та туспуктэмез учкыса, о ведь, ку со лэсьтэмын вылэм, кыӵе аръёсы, шуом, тани 20-тӥ даурлэн кутсконаз шуыса, тазьы чакласьком, о ведь. Мар верасалды та туспуктэм сярысь? Ну, та туспуктэмез Брангуртын фотография, шуо ни учёнойёс но, о ведь. И малы ке шуоно, именно татын солэн внучкаосыз тани вань но, о ведь. И со доказывать каре, что Брангуртын шуыса. Григорий Верещагинлы та нуналъёсы тырмиз 170 ар, тырмысал, о ведь. Соин ик тӥни та тема борды туннэ басьтӥськиськом и вераськиськом Брангуртын улэмез сярысь. Брангуртын со кыӵе вакытэ улӥз луэ, кыӵе аръёсы со вуиз? Со улӥз 1900 арысен 1927 ар. 27 ар, со туж кема ведь, бадӟым период сыӵе солэн улонысьтыз. Самой солэн сыӵе периодэз Бурановоын ортчиз. Со Бурановое лыктэ, солы вал 49 арес. И семьяеныз со лыктоз. Малы ке шуоно, со Елабужский кладбищенский черк бере диакон луэ. Но солэн малы ке но бертэмез потэ обратно Удмуртие, удмурт деревняе, и обратиське со Сарапульский епархие. Не одӥг пол гинэ со обращаське отчы, прошение курыса. Кытчы сое лэзёзы, но со куриське удмурт черкогуртэ. И как раз соку священниклэн Брангурт черкын вал вакансиез, и квартира но отын вал. И сое предложить каро Бурановое. Брангурт черк со лыктыку секытгес ини вал. Обстановкаез. Малы ке шуоно, Брангурт черклэн стенаез алтарь вадьсын, кызьы историяз гожтэмын, пилиськыны кутске. И со пилиськемез солэн шудэ вылэм. То бадӟым будэ луэ, то пичи, ну, фундаментэз, видимо, шудӥсь вылэм солэн. Да, кызьы гожто экспертъёс. Калыкен ужаны гинэ солэн ӧз луы ни, о ведь, солэн отын шуг-секытъёс пумиськизы, черк куашкан калэ вуэмын шуыса. Да, да. Малы ке шуоно, о ведь, сое документ бичаны кулэ вал, и доказывать карыны ӧтчаны кулэ вал, со, и кыӵе ке но экспертъёсты опять, о ведь, чтобы уксё кытысь ке но басьтыны кулэ вал, кызьы бичаны, о ведь, со. Или ремонтировать карыны черкез, о ведь, умой-умой. Или сэрттыса выль пуктыны, со пуктыны выльзэ. Вот. Трос отын, ну, чапак со вакытэ ожмаськонъёсын герӟаськемын, о ведь? Конечно, отын туж марым это, черк разобрать карыса но уг вуттӥськы. И выльыз лэсьтӥськыса но уг вуттӥськы. И уг но ремонтировать карыны со, ведь, уг но белить карыны, и сое вообще, ведь, кутско. Собере тани 27-тӥ арысь со кыӵе черкын службазэ нуэ со? Со черкын ик. Со черкын ик, со лэсьтӥськыса ӧз вутты ведь. Кытӥ ке тупатъязы дыр, о ведь, сыӵе пичи, пичи. Ну, вот это, отын гожтэмын тани архивъёсын, о ведь, разбирать карыны кутскыкузы, отын ай мыно на вал, тани бадӟым сыӵе праздникъёс церковной. Бузы нунал тани, святой воскресенье. Трочин, Троицкий, потому что черкмы милям куинь бадӟым праздникез вылэм черклэн: Троица, Ильин день, Михайлов день. соос проводить вылэм, шуисько, отысь кытчы поттыллям ини вылэм, кулэ, это, иконаосты. Вот. Ну, а собере 17-тӥ ар, революция. Революция со воспринять каре туж умой. Басьтӥське со, поддержать каре культурной революциез но, удмуртъёслы со валэктылэ умоеззэ революцилэсь. Вот. И гражданская война. Опять. Отын, и как волостное село Бураново. Отчы гордъёс но вуо, и тӧдьыос но вуо. Со ведь Верещагин тодэ, Верещагин адӟе ваньзэ сыӵе смутное времяез. Вот, ну, умой усьтыса ик мон кылзӥсько тӥледыз, о ведь, вакчияк сыӵе сурет пуксиз ни, кыӵе вакытэ со улӥз, да, о ведь, секыт вакыт тупаз Верещагинлы Брангуртын улыкуз. Нош гурт калыкен кыӵе солэн кусыпъёсыз вылэм, кызьы соос кылдӥллям, кыӵе луиллям, вот огкыл шедьтӥллям-а соос? Туж, милям ведь гуртмы удмурт, 95% удмуртъёс, и асьме тоже удмурт. Конечно, со туж умой, азьло ӟуч батюшкаос ке вал, дак соослы секыт вал черкын служба. А та удмурт сямен но нуэ вал, ӟуч сямен но быгатэ, удмуртъёсын со удмурт сямен вераськыны быгатэ, ӟучъёсын ӟуч сямен вераськыны быгатэ. Туж умой. Брангуртын улӥсьёс сярысь, о ведь, тӥни со тодэ ваёнъёсыз кылемын Григорий Верещагинлэн внучкаезлэн, Татьяна Ивановна Верещагиналэн. Со тодэ ваёнъёсты гожтэм Можгаын улӥсь Лариса Матвеева, со интернет вотэс интыяз со аслаз киыныз гожтэм тодэ ваёнъёссэ. Тани со, учкиськом, Татьяна Ивановна Верещагина егит дыръяз, о ведь. Вот со гожтэ отын, Брангурт калыкез пе со сокем гажа вал, сыӵе лякыт, лябыт куараен гинэ пе вераськоз вал. И черке мыныны но тани тӥни та, шуэ, песятаймы пе кужмысь пе уг косы вал. Быдэс семьяен мынӥськом пе вал ми Пасхае, Ымусьтонэ, Рождествое, о ведь. И сомында пе отын бусьтыр, ӝӧк вылтыр, шуэ, сиён ваё вал, сиён-юон, шуэ, сыӵе умой шулдыръяськиськом вал, шуэ. Ну, тӥни сыӵе тӥни тодэ ваёнъёсыз тӥни та Татьяна Ивановналэн. Нош гурт калык кызьы шуэ, мар шуэ со сярысь? Со кылысь кылэ, пельысь пеле со кылӥське ведь, вуэмын туннэ нуналэ но, о. Ну, брангуртъёс вообще брангуртъёс гинэ ӧвӧл, кин со доры ветлэ вылэм, приходаз. Со артысь гуртъёсысь но ведь. Ну, соку ведь трос вал, это, куать-а, мар-а деревня, гурт. А ми котырын дак гес ӟучъёс, больше удмуртъёс. И удмуртъёс сое шуо вылэм удмурт батюшко, удмурт батюшко. Ну, яратыса тӥни, ну, озьы, конечно, удмурт сямен вераськисез кылӥськом, адӟиськом ке, али но со, о ведь, конечно, сюлэмылы матын луэ. Тани Мария Степановна берло ни со, сое, это, адӟылэмын на ик, потому что тӥни соосты куке Григорий Егорович Верещагинэз улляло, так можно шуыны, потто квартираысьтыз церковной, и сое приютить каре Титов Кирьян, а соос ваче уло вылэм. И огзы доры соос ветло. И Кулёв, тани Степан, значит, дружить каре вылэм Верещагинэн. И Верещагин соослы кельтэ на ик даже Эстониысь вуэмын вина горшок, кызьы шуод ай, посуда. Ӟенелик? Глиняной. Ага. Собере кувшин. Вот со в честь, яратыса дружить карыса, со семьяен, соослы подарить кошкыкыз со посудъёсты. Со посудъёс али ми дорам, музеямы. Музейын. Вот, туннэ нуналэ но тӥни та Верещагин сярысь кылӥське, школаын кылдытэмын музей, о ведь, тӥ со кылдытон бордын тыршиды, о ведь? Да, ну, шаер краевед беретӥ, о ведь? Со обязательно кулэ музей пуктыны. Ну, ярам, вань. А не комната? Брангуртын вань сыӵе музейный комнатазы, ойдолэ али учком. Давайте. Отын туспуктэмъёсыз. тунсыкоесь. Это был самый сложный период его жизни, но и самый продуктивный. Вспомните, сколько произведений он у нас создал. Удмурт литературалы кутскон сётӥз, тодосъя ужъёс гожъяз, удмурт фольклор люказ, пиналъёсты дышетӥз. Ваньмыз та Григорий Верещагин сярысь. 1900 арысен тодосчи но югдытӥсь бачко луыса ужаз Пичи Пурга ёросысь Бран гуртын. 27 ар ӵоже черкогурт но отын улӥсьёс сярысь материал люказ. Императорское географическое общество. Туда, направив свои труды, он получает очень высокую оценку, ему даже вручают медаль за эту работу. Представляете? Маленький батюшка из села Бураново получает медаль Императорского географического общества. 2001-тӥ арысен Брангурт школа Григорий Верещагинлэсь нимзэ нуллэ. Музейлэн бадӟым люкетэз сӥземын ӵапак удмурт югдытӥсьлы. Григорий Верещагин со Брангурт калыклы, удмуртъёслы нырысьсэ луэ визьнодӥсез, валэктӥсез, дышетӥсез. Со та черкогуртын кутскиз аслэсьтыз ужзэ, улонзэ азьланьтӥз. Солэн вал приходской школаез, отын со ортчытъяз урокъёс. 1907-тӥ арын Брангуртэ финн этнограф тодосчи Сирелиус вуэ. Финляндиысь куно Григорий Верещагинлэн юрттэмезъя татын узыр коллекция люка, туспуктэмъёс лэсьтэ. Брангурт школаысь дышетӥсьлэн Юлия Туктаревалэн кичӧлтэмезъя, со вашкала туспуктэмъёс Хельсинкиысь йӧскалык музейысь шедьтыса татчы интыямын. Целая куча фотографий, больше 20 фотографий сделано в Бураново. Это, естественно, не только постройки, да, это и сами жители. Очень бы хотелось, конечно, в перспективе найти родственников, вообще узнать, кто на этих снимках. Тани татын пичи гинэ фотографиез вань солэн, черкез вань, кытын со служить кариз. Со татын сылыктэмын самой секыт аръёсы. Сирелиус но Верещагин, кызьы соосты герӟалом? Малы ке шуоно, Верещагинэз Сибелиус тодэ ни вал. Соин, потому что трудъёсыз известной, кызьы шуим ини, Венгриын но тодмо ни вал, Финляндиын но тодмо ни вал. Тани Сибелиус как раз. Да. И со тодса Верещагинэз со доры лыктэ ини. А соку дак Верещагин улэ вал Бураново гуртын, материал бича вал. Со, ну, со удмурт калык сярысь материал бичаз. Этнографиен занимаськиз, улэмез сярысь, тоже брангуртъёс кызьы уло, котыразы удмуртъёс кызьы уло. Ну, тани гожтэмын, Сибелиус дырозь, пе, тани Удмуртие вуэмезлэсь азьвыл, пе, вал, удмуртъёслэсь тани тодо вылэм фольклорзэс тодо вал ведь, а тӥни та мургес эскерем ини, пӧйшуран амалъёссэс, шуом, чорыган амалъёссэс, мургес саклык висъям ини со вылтуссылы, удмуртъёслэн дӥсяськемзылы. Озьы ведь? Озьы, фотографиосъя тодмо бере. И если Верещагин туж умой рисовать, ну, на БТВ. Возьматыны рисовать карыса мукет адямилы, вот таӵеесь тани соослэн пыӵал тырлыксы, чорыг кутонзы, ну, улонзы. Ваньзэ со быгатэ вал ас киыныз гожтыны бумага, кагаз вылэ. И кырӟаны но. Нош татын лыктэмын ини этнографин но ведь, да, со фотоаппаратэн лыктэмын ини, со, да, сыӵе узыр материал лэсьтыса кельтӥз, чектӥсько тани учкыны слайдэн, кыӵе со туспуктэмъёс отын, кудъёсыз утисько али Хельсинкиысь шаертодонъя йӧскалык музейын. Тани тӥни та туспуктэмъёсысь учкиськом, адӟиськом Брангуртэз. Со вакытэ, 1907-тӥ арын. Туж интересно, тани та снимокын, вот, таиз со керемет, таиз удмурт кышноос. Со паласянь, та паласянь, ну, именно тани кыӵе дӥськутзы ведь, да, учкемын ни. Асьсэлэн фотографизы тани семьянызы. Таиз обинь, кытын ке но улонзы. Юртъер котыр. Юртъер котыр, но мыным потэ, ещё тусбуй пуктылэмын на фотографие. Сокем ик умойёсыз ӧвӧл дыр, наверно, кызьы шуод, среднийёсыз-а, мар-а, юртъёс. Вал ведь ини, наверно, Малпаськоды, узыр коркаос но вал-а? Ой, вал, умоезгес но вал дыр. Вал-а? Одӥг-кык корка, наверно, потому что черк юртъёс, соос кык этажъемъёс но вал, собере милям, например, тани 1900 арын пуктэмын ни вал школа, виль школа, со ай ке виль вал. Собере, если волость ке вал, волостьлэн юртэз бадӟым вал со. Вылэм, о ведь. Ну, конечно. Ну, со Сибелиуслэн со ужпумез ӧй вал дыр, солы калыкез возьматыны, о ведь. Кыӵе гурт, огшоры гурт калык, тани учке, семья. Да. Мон пересьёслэсь юалляй, но соос ӧз тодмалэ. Кин уг тодо ни, о ведь, кин. Да, ну, приблизительно соос веразы, и тани, о ведь. Таиз шуизы, Зарбатъёс пе, наверно, семья. Кызьы шуиськоды? Зарбатовъёс. Зарбатовъёс. Вот, Зарбатов семья, семья шуо. Тани татын, о ведь, кышнозы но, нылпиоссы но, старшийёссы но, братьёссы ни. Ну, мон малпасько, тӥни та юри таӵе туспуктэм луыса шуса, сандыкысь, кытысь мар парадной дӥськут поттэмын ӧвӧл, о ведь. Ӧвӧл. Кызьы улӥськом, кызьы нуллӥськом вал, о ведь. Повседневной улӥсь. Вот лыктыны косэмын одӥг азбарысь тани, о ведь. Люкаськыны косэмын со, о ведь, поттӥллям соос, и соосты снимок лэсьтэмын. Вот Николай Андреевич Бехтерев, со ас понназ туспуктӥз, Зарбатъёс шуиз, Зарбатовъёс. Ну, туж тӥни та данъяськымон дыр, о ведь, куке Брангуртлэн, Брангуртын лэсьтэм туспуктэмъёс утисько кытын ке но, Хельсинкиын, быдэс дунне соосты учкыны, дунъяны быгатэ. Ну, данъяськиськоды дыр? Конечно. Ми паймимы, вот, это, мынам музеям пыризы Василий Ермолаевич Москвин и Панфилова. И соос мыным шуо, Валентина Ильинична: Николай Павлович, пе, Брангуртысь, пе, сомында фотографиос, пе, ну, мыным, Сирелиус ветлэм татчы но 1907-тӥ арын. Ми, пе, паймимы, соос музейысь, Хельсинкиысь адӟемын, о ведь? Адӟиллям но. Сомында, пе, утварь нуэмын. Соос, пе, даже шуо, что тӥляд, пе, наверно, Удмуртияды музеяды таӵе фотографиос ӧвӧл и утварьёс ӧвӧл. Действительно, соос сэре лэзё асьме республика, а со республика музейысь ми доры но вуэ. Али тӥни со фотографиос ми дорын но вань. Ну, интересно, конечно, кызьы азьло уло вылэм, кызьы тани, кыӵе Брангурт калык. Фотографи тодмо учкыса, секыт, гожъямын ӧвӧл бере. Гожтэмын ӧвӧл, жаль, о. Жаль. Николай Павлович, нош асьтэос тӥ малы тӥни та Верещагинэз эскерон борды басьтӥськоды, тӥ шаер тодо, ну, краевед шуом, о ведь, Брангуртлэсь историзэ эскериськоды, книга но гожтӥськоды тани. Малы тунсыкъетӥз та? 1976-тӥ арын монэ ӧтизы школае ужаны. Мон отын нуи предметэз: начальной военной подготовкаез, музыкаез, физкультураез и, ну, патриотическое воспитание кулэ ведь вал. И собере школаын милям ещё ужаз на ик Тунцарев Николай Егорыч, ми соин ужаськом вал но, и со: «Ма, пе, тынад Коля нимыд?» Ну, со интересный вал, и со вопросъёс сётъя вал, ну, ма шуисько, озьы, мынам апае Коля ним понам. Собере со войнае без вести бырем бере. А мыным, пе, Коля атае понэм, потому что до того, это, бадӟым батюшка татын ужамын вылэм, дышетӥсь луыса, Григорий Егорыч Верещагин, соин, пе, мынам атае Григорий эшъясько вылэм, кырӟась вылэм со, но со доры кырӟаны ветлэ вылэм праздник черке. Ну, церковный. И собере со вера, али, пе, мон ужасько мастерскойын, кытын, пе, нырысетӥ Брангуртын, ну, специальной школа пуктэмын вылэм, кытын ужа Григорий Егорыч Верещагин. И солэн пиез Коля но. Ну, и отын ужа, это, дышетске но и ужа на ещё Баушев но Константин Михайлович, солэн ученикез. Вань вот зыр, этот, не отын весь вань кылысь, кылысь потэ история. Вот. И табере мон малпасько, давай музей кылдытоно. Йыре лыктӥсь, бадӟым бере, табере мон, это, черк сярысь малпаськыны кутски. И со черк вылысь тӥ вуиды ни Верещагин вылэ. Сэре со вылысь мон уже потӥ ни Верещагин вылэ, потому что ваньмыз архивын со связаськемын, герӟаськемын. Вот. Черк. Нош архивын мар сярысь тани Брангурт вакытысьтыз гожъямын, архивын бугыръяськемын беретӥ? Трос оло мар но. Гожъямын-а? Да. Черк сярысь но вань. Собере нош ачиз сярысь, улэм-вылэмез сярысь, вот. Кӧня ке вань. Вот. Но слишком. Вералэ милемлы но. Ну, тани кызьы со ведь черк пуктыны ӧдъя вал, тӥни кызьы бере ини. Калыкен, например, тани улэ. Нош улэм со черк коркан, черк вӧзысь коркан ведь, семья солы сётэмын вал корка. Да, черк. Кузпалыз дышетӥсь луыса ужаз шуыса тодӥсько. Ӧз-а? Со гуртаз улэ, Василиса Ивановна. Со туж калыкен лякыт вылэм со, ярато вылэм со. Со доры ветло вылэм тазьы но, со туж умой вераське вылэм. Ну, тани али тӥ туж бадӟым уж лэсьтӥськоды ни, ваньзэ бугыръяса, бугыръяса, юалляськон но луо дыр калыклэсь, о ведь, мӧйыос, тодӥсьёсыз вань на дыр одӥгок, ӧвӧл-а? Архив юрттэ ни, о ведь? Архив юрттэ. Ну, али ай ке архиве но мыныны уг луы ни. Ну, али вакытэз сыӵе, да, ма карод. Ну, тани тазьы, тани тӥледыз кылзыса, зэм но, удмурт бачко, шуом, о ведь, гурт калыклы со сокем сюлэмезлы матын, солы соос юрттӥсько но вал, о ведь, гурт калык Верещагинлы кызьы ке но тани граждан ож вакытэ, шуом, солы секытъетӥз. Да, туж секыт, и со Брангурт калык сое нюлэскын ватса возё, нюкын, гобын. Куке черкын ужасьёсты кутскизы, да, уйылыны, шуом, мар-а, кутылыны. Да, даже виылӥзы, и со ситуация но даже ми дорын луэм, а ведь со диаконэз корало Попко бусые нуыса. Тӥни со Попко бусы вылэм Баушевъёслэн бусызы, лично асьсэлэн. И тӥни сыӵе дыръя Верещагинэз ватса возё Брангурт калык но ватэ, и Чутормон калык но ватэ. И солы нюлэскы нулло сиён. Что, ну, кызьы ке но ватскыны кулэ вал соослэсь. Оло, соин но со вакытэ со улэп кылиз, о ведь, калык юрттэмен? Вот, наверно, потому что гуртъёс сое уё, мар ке но вала, мар, как батюшка шуыса, черкын ужа шуыса, а тӧдьыос ке лыкто ке, со как революционер. Вот тӥни со ситуация сюре. Ну, тани тӥ Брангуртын со 27-тӥ арозь улӥз, собере Ижкаре кошкиз ни, куинь ар улӥз на, о ведь, со гожтэмын инфаркт луыса кулӥз ни, со быдӟа курегӟонэз куректыса, курадӟыса улэм бӧрсьы луоз ни со. Ну, со тани кошке ни гурезьылысь милям, Кирьян дорысь Титов, и сое келя Петров Максим Митрей, и кызьы со верам, кык коробе петыризы солэсь запись, это, книгаоссэ, аслэсь рукописьёссэ, бумагаоссэ, кагазъёссэ, ну и дӥськутсэ, и со кошке Ижевске, пиез доры, Николай доры. И берлоосыз, тӥни аръёсы, со кӧня ветлэ, чтобы хлопотать карыны пенсия но советской властьлэсь, и ведь не со, не но кызьы но со пенсия уг сёто, как будто со ужа черкын бере. И со кулэ прак больницаын инфаркт луыса. 30-тӥ арын. И ни на кин но сое буре но, мар но вае ӧпылэ ни, ни на кин но занимаськымтэ соин, пока тӥни учёнойёс со сярысь умой ӧз поттэ. Солэсь ужъёссэ, книгаоссэ ӧз шаералэ. А ведь со 50 арлэсь больше ужа удмурт калык материал бордын. Озьы, Николай Павлович. Ну, тани вакчияк гинэ учкисьёсмес тодматӥм Григорий Верещагинлэн Брангуртын улэм вакытысьтыз, шапак со черк службаен, о ведь, герӟаськемын со улонэз. Но вал на ведь солэн тӥни со фольклор уж нуэмез, ведь фольклор бичамез. Тани «Чагыр-чагыр дыдыке» кылбурез но тодӥськом асьмеос, та кылбур сярысь трос вераськонъёс мыно, кин ке шуэ, со гожтӥз, кин ке шуэ, калыкысь пе со басьтэмын, тӥ кызьы малпаськоды? Ачиз гожтӥз. Со кадь нокин но гожтыны быгатымтэ, потому что со кылбурчи но вылэм, ачиз со стихотворениез гожъя вылэм, 50-лэсь больше со стихотворениез бере, ой, ӟучез но, удмуртэз но. Тэк ӧз пукы со ни ноку но. И со ик художник но вылэм, со ик, это, кырӟась но вылэм, шудӥсь но вылэм музыкальной инструментъёсын. Со ачиз гожтӥз. Быгатэм со туж зол гожтыны. Азьло улонэз адӟыса, удмурт калыкез кызьы улэмзэс адӟыса, со Мынам но пичи дыръям тэлеме вань кызэз бугыртыны. Пичи. Фольклор вылын гожтэмын кылбур, о ведь. Ой. Ваньмыз тани, ну, туннэ но со кылбурез асьмеос тодӥськом. Николай Павлович, туж бадӟым тау лыктэмды понна, тӥни та Бурановоез мукет сямен усьтэмды понна, мон понна. Да, да. Со туж тунсыко материал, уждымет мыноз, малы тодӥсько, тӥ гожтӥськоды книга, люкетэз со Брангурт сярысь. Со книгаын луоз люкетэз сӥземын Верещагинлы но. Уждымед пӧрмоз, мед быгатоды пумозяз сое быдтыны, гожтыны. Тау лыктэмдылы. Асьтэлы но тау. Нялтас вераме потэ на, та дыре мерлыко вотэс бамын Верещагинлэн 170 ар тырмемезыныз улсын, о ведь, флешмоб ялэмын, кин отын кылбурзэ лыдӟе, вань мылкыд карисьёс отчы пыриськыны быгато. Вот чагыр-чагыр дыдыке кылбур вылэ выем бере, о ведь, тани алигес интыяллям отчы «Вуж муньяос», Пичи Пурга ёросысь, та кырӟанэз, та кырӟанэн йылпумъяме потэ программамес. Ойдолэ кылзом, учком. Давайте.